Hvernig gerum maður það? Þú þarf að setja á 4. Ég veit ekki hver sagt þetta.
105, ekki 38. Nei, þetta var 70. Ég veit það, einmitt. 70 er það ekki? Er það ekki? Svo var ég með 98.
Jacques dan heeft die over Oh, je gaat hem ook. Dus waarom is ze? Costa.
不是这样。
tell them there's a chance. Oh, boy. Okay.
Jesus.
ses snart. Ja, kanske det. Ja. Det är inte så ofta. Hva position er det? Ja. 3. Hva er 16? Er det bare 16? Ja, vi ligger 16 på ingen. Ja.
Ég reyndi að hitta snúið núna á. Já, ég hef ekki gerað það. Annars var ég að þetta svona 6 sekundar svona. Já, byrjaði þetta. Ok, sömur. Í sumar næstu. Þessi veit þetta hendur bara áfram. Já, ég er hér.
sög. Det var inte på någon
Það gerir bara.
Já, já.
Ja.
Skvíta var í gegnum hérna. Fyrsta sæti í aðgerðinni var Gróttur og Guðbúrskall, annað sæti 15. Óstabikar sigur 10, annað sæti 5. Brattið til vinna að þeir vinna. Herru, ástættin á spjaldi 16, Valur og Rikki, 15, Pétur og Valur, 14, Vitti, Valdur, Hjörtur, 13, ég og Skarabatits, 12, Ágúst og Sævar, 11, Arnur Stef og Bernd Helgason, 8, Frikki, Orri, 7, Sveinbjörn og Sverrir.
næst á 7, vinna 4. Fórstabikarinn, Júlíán Máni og Geisti á 6-unni, sigurinn þar mætti Árni Gísla. Vinnsla í Árnægur, Einar Helgi og Sunna á þristinu og sigurinn þar kom í undanúrslit. Svo er það Ágústsson og Gunnar Óli sem mætast, sigurinn þar mætti Trausta, spilur 5. Svo er það spilur 4, Hanna og Tómas og sigurinn þar mætti Jónas Helgi. Skrifa sjálfur í þessum. Í 16 manna og svo sem að tapar hún skrifa næsta leik. Ég endaði ekki í 3. sko. Ég endaði ekki í 3. seti sko.
92 eða ekki? Nei, 91. 91. Þetta er grína. Mikið. Þetta er ótrúlegt.
Sabe se joo,
Æ, vá, þetta er svo lélegt. Ekki á reyni. Reynkall. Helvítið þarna maður. Þetta er fyrir upp á 40 og það, sko. Það var að býða fyrir jólmanum bara, hvað? Hvað tökum við jólagjafir? Ég bara aðeins hjá mér. Það spiratorku morgun. Spilaði bara gegn öllu tölfræði.
Bíðu síðan. Ég er með 4 leikir röð, sko. Ég er ekki á spurningu. Skemmtilegt.
Richard.
Bless. Takk fyrir þetta. Lokaði hún þarna. Það er þannig 3 og fólk. Það er bara eina og síðan fólk. Hvað er þetta? 6. Nei, ég fór í hann. Hann er næs. Fyrir ég? Já. Það er ekki flókið. Já, fantastiskt. Ég kláraði allt skórið mitt á mig.
Online tennis. Já, sko. Það er það sæ. Þú veist drasl. Svo fór ég 12. Já, rétt. Gótt ég búið eftir, fór ég 17. Já. Bara ég sem var að hugsa 79. Þetta þarf ekki að ganga. Gefi ég þetta? Kastaði niður og fann ég
Jösses, sko þessi.
Ikke fuldt lidt, eller hvad? Måske nej.
4. Æ, við það, hvað ertu að gera? 3. Sjötta eins. Það er ekki sagt, hitt ekki sem það kasti í svona töflum. Þetta var ekki 60.
tekið. Þessi gamli hann var síðasta leik sko, hann er með 3. Takk fyrir. Shit. Það var gott sko, það var sko 6, 7, 5, 2. Svo ótrúlega kast það ekki, svo ótrúlega kast það 14. Svo ótrúlega, það var líka að kasta seinustu sem markir, gerði sem aftur. Það er 20.
Senast við. Hvað staður? 60 og 70. Þetta 2 kvöld höfuðborg? Já. Það 3 eða? Þetta allavega annað kvöldi. Þetta hvað mörg svo. Ég gat ekkert með þessum svo lengi, það er kannski verið óvart. Ég kom í fínu sinni, sko. Það er aðvarað þessu. Það er mikið, það verður ekki svo. Mensís. Ég prófaði hann að brað, ég prófaði Mensís í gæð. Þú var ekki 25. Ég var fíkn þess að gæð.
Þetta er þess að fá títla í. Það sagði bara, einhverju vinni hans voru líka sem vinna með hann og það. Þetta er tilfinning. Svo það sem ég þarf að æfa mig í, það er henni útskottir. Þeir eru skert, yfir 90. Það er 90 fyrir mig. 5 mínútur í pásu. Östlegu. Ég er gott út. Svo erum við svinning. Tókum við það besta. Til í þetta, Júlíu. Ha? Til í þetta. Já. Ekki stress. Nei. Tekur það. Ertu ekki búin að vinna 2 skipti í röð? Vannst ekki þeirra skipta? Jú, það tók ég skæla yfir það. Nú er þetta eitthvað árið. Það er ekki desember, það er mjög svona. Það var að flota. Vel gæs.
Sjónarhóll